أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه، Waalaikumsalam warahmatullahi م. اليوم نبدأ اللقاء مع سورة ياسين. سورة ياسين سورة لها مكانة كبيرة في قلوب المسلمين، والكثير من الأحاديث التي تدل على فضلها موجودة تزخر بها كتب السنة، وللعلم كلها أحاديث ضعيفة، وإن كانت ضعيفة في السند، ولكن المتن يعتبر مقبول جدا. أهمها ياسين قلب القرآن، وهذا الحديث الكثير من العلماء أثبتوا أهميته، لأن سورة ياسين أو قالوا أن متنه صحيح تحديدا، لأن ياسين تتكلم عن العقيدة، والعقيدة هي قلب الدين. أيضا ياسين لما قرأت له، ياسين اقرأوها على موتاكم. عندما يحتضر الميت تقرأ عليه ياسين. أيا كانت هذه الأحاديث، فنحن سورة ياسين في قلوبنا جميعا إن شاء الله. ولا أحد ينكر، أغلب مساجدنا لا تخلو من كلمة ياسين والقرآن الحكيم. أو من أراد الستر يقول وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لذلك لا يخلو تقريبا مسجد من ياسين والقرآن الحكيم. لذلك ياسين لها مكانة كبيرة في قلوبنا. فاليوم نبدأ تدارسها. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan Allah memberikan ilmu yang bermanfaat untuk kita semuanya. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang tadabbur surat Yasin. Ya, sebagaimana kita tahu bahwa bahwa surat Yasin itu mempunyai kedudukan ya di hati banyak orang-orang mukmin. Juga di dalam Al-Quran, Yasin itu disebut qalbul Quran. Hatinya Al-Quran, jantungnya Al-Quran. Berarti posisinya itu sangat penting ya, sebagaimana jantung bagi kita. Dan keutamaan surat Yasin ini terdapat dalam beberapa hadis dalam kitab Kutubus Sittah. Di dalam surat Yasin sendiri mengandung penjelasan terkait dengan akidah, ya, yang mana akidah adalah qalbuddin, ya, jantungnya agama. Ya. Bagaimanakah orang masih bisa hidup tanpa jantung? Sebagaimana kita, ya, bagaimana bisa hidup tanpa akidah Islam? Dan di antara keutamaan lain yang disebutkan nanti akan dibahas lebih panjang lebar lagi insya Allah ya. Ini hanya sekilas di mukadimah tentang keutamaan surat Yasin, ya. Yaitu dalam hadis dijelaskan surat Yasin itu liman quri'at lahu. Ya, untuknya, untuk orang yang kita baca itu. Insya Allah kebaikannya, keberkahannya bisa Allah berikan kepada orang yang kita baca untuknya. Ya. Artinya apa? Faedahnya, keutamaannya itu untuk tujuan yang kita inginkan. Ya. Yang kedua, selanjutnya ya, yang kedua atau keberapa itu ya. Jadi surat Yasin itu ya, kita dianjurkan untuk membacanya ketika ada yang sedang nazak. Ya. Al-mafhum min iqra'u ala mautakum ay man huwa fi halatil hadar ya Ustazah. Ihtidar, nah. Al-ihtidar, nah. Ya. Nah, iqra'u ala mautakum, ya. Jadi bacalah surat Yasin itu kepada orang yang sedang nazak. Ya. Ihtidar itu sedang nazak. Nah, mudah-mudahan Allah berikan kemudahan dengan itu. Allah jaga, jauhkan dari godaan setan. Di samping menyebutkan nama Allah di sampingnya ya. Kemudian di dalam surat Yasin, ya, kalau kita ingin hal yang kita ditutupi dari mata jahat, ya, atau orang yang mau berbuat buruk pada kita baca apa? Ayat yang di dalamnya itu, ayat yang mana ayat itu ada dalam surat Yasin. Wa ja'alna min bainihim saddaw wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ya.
Karena sebagian riwayat itu ada yang menyebutkan ini hadil ayah qara'ah Rasul indama خرج مهاجرا من مكة إلى المدينة، يقال نعم. هذا ويقال إنه رمى صلى الله عليه وسلم بحفنة تراب في وجوه المشركين عندما خرج وقال شاهت الوجوه، يقال هذا ويقال هذا. Nah, ya. Jadi ayat ini dan juga syahatul wujuh atau sebagian riwayat menyebutkan waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan, itu yang dibaca Rasulullah sambil mengempalkan tanah ya di tangannya, kemudian ditaburkan ke orang-orang kafir yang hendak membunuhnya. Masya Allah. Jadi kita bisa menjadikan ayat-ayat Al-Quran itu sebagai doa kita kepada Allah. Nah, طيب أيضا من ضمن الأحاديث التي وردت في فضائلها أن من أراد أن ييسر الله له فليقرأها صباحا ييسر له سائر نهاره، ومن أراد أن ييسر له سائر ليله يقرأها مساء. هذه من ضمن الأحاديث، ويقال أيضا تقرأ للرزق. عموما أجمع العلماء جميعا على أن الأحاديث الضعيفة يؤخذ بها في فضائل الأعمال، لا يعني لا حرج من ذلك في فضائل الأعمال. Ya. Jadi ini tadi terkait dengan fadailul a'mal ya, hal-hal yang utama yang hadis yang menjelaskan tentang hal-hal yang bisa kita lakukan, yang mana mengandung fadailul a'mal, amal-amalan yang baik ya. Jadi untuk level hadis, kalaupun dia nggak sahih tidak masalah kalau itu tujuannya adalah fadailul a'mal, tentang anjuran-anjuran untuk berbuat baik. Fadailul amal kan amalan-amalan baik yang mana itu bukan inti, ya, tapi anjuran-anjuran. Kita dianjurkan baca ini, baca ini, baca ini. Oh ini hadisnya nggak sahih, nggak apa-apa. Ya. Nah, خلاص. طيب إذا أردنا أن نفهم سورة يجب أن نعرف الظروف التي نزلت فيها هذه السورة أو آيات من هذه السورة تحديدا، الواقع الذي نزلت فيه. سورة ياسين سورة مكية ومن أوائل ما نزل، ليس من الأوائل جدا بل في منتصف المرحلة المكية. كان واقع مليء بالظلم والإعراض عن الدعوة الإسلامية، وكان واقع أسود وشديد القتامة. كان الكافرون في قمة الإعراض وعدم الإعراض عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعدم الرغبة في معرفة أي شيء يخص الإسلام. فنجد في هذه السورة قمة الإعراض عن الدعوة، قمة الإعراض عن الرسالة، لأن سورة ياسين تتحدث عما سبق ولكن نزلت للرسول صلى الله عليه وسلم لتثبيته. طيب عندما يكون الواقع مليء بالإعراض ومليء بالظلم ومن حولنا يتحكمون في الأمر، في هذه الحالة وهو كما نعيشه أغلب العالم الإسلامي الآن هو كذلك، ما الذي يجب أن نتكلم فيه؟ ما الذي يحتاجه المؤمن؟ الإجابة عن هذه التساؤلات جميعا نجدها في سورة ياسين. في هذا الواقع المليء بالظلم والظلمات نفقد الحكمة، لا نعرف كيف نتصرف في مثل هذا الواقع. يتصرف أحيانا الإنسان بطيش، لذلك بدأت السورة بقسم بالقرآن. ماذا؟ ليس الكريم، ليس القرآن المنزل، بل بالقرآن الحكيم. تكلمت عن الحكمة لأننا نحتاج في هذه الحالة إلى الحكمة، نحتاج إلى تصرفات مليئة بالحكمة. نحن نحتاجها في كل الأوقات، ولكن في الأوقات التي يشتد فيها الظلم والإعراض عن الدين نحتاج إلى الحكمة أكثر شيء. Baik, ya. Surat Yasin ya, nazalat fi Makkah. Ya. Jadi surat Yasin ini turunnya di Mekah ya. Di mana pada masa itu
banyak sekali orang yang belum tertarik dengan Islam, ya. Jadi fikih mati i'rab itu benar-benar nggak nerima dengan keberadaan Islam, ya. Mereka orang-orang kafir, ya, di sana tidak menerima, berpaling dari dakwahnya Rasulullah, nggak hanya berpaling tapi juga menyakiti Rasulullah dan pengikutnya, ya. Jadi benar-benar ujiannya itu sangat berat, ya. Bahkan ya kezaliman terhadap Rasulullah dan juga para sahabat itu sangat berat, ya. Nah, pada saat yang seperti ini, ya, mereka berpaling, kemudian menyakiti, berbuat zalim kepada orang-orang mukmin dan kepada Rasulullah. Kira-kira apa yang dibutuhkan oleh Rasulullah? Apa yang dibutuhkan oleh orang-orang mukmin? Ya, mungkin ya kalau orang-orang sekarang itu sudah putus asa, ya. Tapi Rasulullah ya dikuatkan oleh Allah. Begitu pula orang-orang mukmin diberikan kekuatan iman oleh Allah. Ya, kemudian diturunkanlah surat Yasin ini. Ya. Oleh karena itu, masya Allah, ya, di awal surat ini Allah pun bersumpah, ya, dan sumpahnya ini masya Allah, ya, dalam beberapa ayat itu kan Yasin, ya. Kalau di sini Yasin wal Qur'anil Hakim, ya. Kenapa enggak wal Qur'anil Karim? Al Karim. Di sini kok Al Hakim. Ayat ini mengingatkan kita, ya, bahwa untuk menghadapi kezaliman dari pihak lain atau hal-hal yang tidak menyenangkan, itu kita memerlukan tindakan yang bijak, ya. Kita harus bijak mensikapi semua itu, ya. Jadi masya Allah, ya, benar-benar detail Allah memilihkan kata, ya, sesuai dengan kondisi. Wal Qur'anil Hakim. Kita membutuhkan tindakan yang bijak dalam menghadapi situasi yang terjadi. Nah, ini enggak hanya kepada Rasulullah, kepada kita sekarang ini juga, ya. Nah, خلاص. ما زلنا في المقدمة للسورة، لم نبدأ بعد. الرسول صلى الله الرسل والدعاء كانوا يدعون في ياسين، في سورة ياسين، عن تلك الفترة. كان الواقع ظالم جدا، وسبحان الله لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. الله سبحانه وتعالى يخبره إن أكثر الناس لن يؤمنوا. تخيل أن في هذه المرحلة تحجر قلبه بسبب الإعراض عن الحق والجحود والران الذي غشي قلوبهم. إن أكثر الناس في هذه المرحلة قلبه تحجر بسبب الإعراض عن الحق والجحود والران الذي غشي قلبه من المعاصي. سوري. وحق عليهم القول من الله سبحانه وتعالى إنهم لن يؤمنوا. الله سبحانه وتعالى قال يجب أن ندعو، ولكن أخبرهم إنهم لم يؤمنوا. علينا نحن بالدعاء، والنتائج على الله سبحانه وتعالى. هم لا يريدون أن يسمعوا أي كلام عن الله سبحانه وتعالى، ومن يتكلم بالحق في هذه الفترة يقتلوه، ليس فقط لا يسمعوا بل يقتلوه. تخيلي كم هذا الواقع مظلم وشديد القتامة. كما قتل مؤمن آل ياسين سنقرأ عنه لاحقا. يا حسرة على العباد في هذه السورة، سورة ياسين، الواقع الذي نزلت فيه هذه المعاني يحتاج المؤمن إلى سماعها. نحتاج إلى سماعها في الوقت الذي يزداد التضييق فيه على الدين ويصعب علينا إيصال رسالتنا إلى مستقبلها. نحن نحتاج الآن إلى معرفة سورة ياسين. نعم. Ya, benar-benar realita yang terjadi saat itu adalah al-waqi' al-zalim. Kenyataannya itu banyak kezaliman yang terjadi, ya. Oleh karena itu, ya, di situ Allah menjelaskan dalam surat Yasin, laqad haqqal qawlu 'ala aktsarihim annahum la yu'minun, ya. Risalah Islam, kebenaran itu nyata, ya. Sudah disampaikan oleh Rasulullah kepada mereka. Tetapi mayoritas mereka la yu'minun, mereka enggak ada yang beriman, hanya sedikit sekali yang beriman, ya. Oleh karena itu diingatkan kembali ketika menghadapi situasi yang seperti ini, ya,
ketika menyampaikan kebenaran, tapi orang lain tidak mempercayai, atau mungkin kita menghadapi kezaliman dari pihak lain, apa yang kita lakukan? Harus bersikap bijak, ya. Di ayat lain juga disebutkan ya hasratan 'alal 'ibad. Ayat ini ya Allah menyampaikan ya, betapa ruginya hamba yang tidak mau mendengarkan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Orang-orang yang tidak melaksanakan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Nah, نبدأ الآن بتفسير السورة وتدبرها. بدأت بياسين. ياسين الكثير يعتقد أن ياسين وطه هم من أسماء الرسول صلى الله عليه وسلم، وغالب العلماء يقولون لا، ياسين وطه من الحروف المقطعة، مثل هذه، مثل ألف لام ميم راء، ألف لام راء، كاف هاء عين صاد، عين سين قاف، ألف لام ميم. هذه حروف مقطعة بدأت بها بعض السور، وأغلب السور التي بدأت، ليس كل، أغلب السور التي بدأت بالحروف المقطعة يأتي بعدها حديث عن القرآن. طيب ما معنى هذه الحروف المقطعة؟ القول الذي أميل إليه وهو قول أغلب العلماء، عند نزول القرآن نزل في وقت كانت اللغة العربية القمة، هي المفخرة التي يفتخر بها قريش، وكانوا قريش أهل صناعة هذه اللغة والتغني بهذه اللغة والشعر بهذه اللغة، فكانوا أصحاب سبق في اللغة العربية. نزلت فيهم، كانوا يفخرون بأشعارهم بقرضهم، نزل فيهم القرآن ولم يستطيعوا، تحداهم الله سبحانه وتعالى أن يأتوا بمثله، لم يستطيعوا. لذلك هذه الحروف المقطعة، وكأنها في كل سورة تبدأ بالحروف المقطعة كأنها تشير إلى أن هذه الحروف التي تألف منها القرآن. هل تستطيع؟ تحداهم الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى تحدى المشركين في شيئين: أن يخلقوا ولو ذباب، أن يجتمعوا جميعا على خلق ذباب، وتحداهم أن يأتوا بمثل هذا القرآن، ليس بمثل هذا القرآن حتى بمثل آية، ولم يستطيعوا. إذن ياسين من الحروف المقطعة، شأنها شأن الحروف المقطعة الأخرى التي بدأ بها القرآن. Baik. Ya, sekarang kita mulai masuk di penjelasan ayatnya ya. Surat Yasin ini dimulai dengan kata Yasin. Para ulama menjelaskan bahwa Yasin itu adalah maknanya termasuk nama-nama di antara nama-nama Nabi Muhammad SAW. Ya. Di antara nama Nabi ada Muhammad, ada Toha, Allah alam, ya, ada Toha, ada Ahmad, kemudian Yasin itu juga di antara nama lain dari Nabi Muhammad. Tapi pendapat lain menyebutkan bahwa Yasin itu termasuk huruf muqatta'ah, ya. Huruf-huruf yang beberapa Al-Quran dimulai dengan huruf-huruf tersebut, ya, yang mana hanya Allah yang tahu artinya, ya. Dan juga dijelaskan tadi bahwa jikalau sebuah surat itu diawali dengan huruf muqatta'ah, ya, mayoritasnya menjelaskan hal terkait dengan pembahasan Al-Quran. Ya. Kenapa pembahasan Al-Quran? Sebagaimana kita tahu bahwa Al-Quran itu turun dengan bahasa Arab. Ya. Dan bahasa Arab itu adalah bahasa kebanggaan orang-orang Arab saat itu. Ya. Saat dari zaman jahiliyah, ya, zaman sebelum Nabi lahir, bahkan di saat Nabi lahir, sebelum Nabi lahir, kemudian setelah Nabi lahir, orang-orang Arab itu sudah bangga sekali dengan kemampuan berbahasanya. Ya. Oleh karena itu pada zaman dahulu sampai ada lomba-lomba bersyair ataupun berprosa, ya, pada zaman jahiliyah.
Karena itu Allah turunkan Al-Quran diantaranya dengan bahasa Arab. Ya. Nah, diantaranya maksudnya diantara sebab diturunkannya Al-Quran dengan bahasa Arab. Kenapa? Karena bahasa Arab itu adalah bahasa kebanggaan orang Arab saat itu. Ya. Dan mereka mempunyai kelihayan, kepandaian untuk bersyair ya, dengan bahasa tersebut. Akan tetapi ketika turun Al-Quran dengan bahasa Arab dan mereka mempunyai kelihayan di bidang itu, Allah menantang mereka untuk membuat yang semisal dengan Al-Quran, akan tetapi mereka nggak ada yang mampu membuatnya, walaupun itu hanya satu ayat. Ya. Dan selanjutnya ini mengingatkan kita bahwa Yasin, huruf muqatta'ah itu Al-Quran, kata-kata atau kalimat dalam Al-Quran itu adalah kata-kata yang tersusun dari huruf muqatta'ah itu. Ya. Dan juga huruf-huruf lain tentunya, tidak hanya yang ada di huruf muqatta'ah. Artinya itu di antara huruf yang terdapat dalam kata-kata dan kalimat dalam Al-Quran. Nah, كما قلنا كان العرب يمسكون بنواصي اللغة وبحروفها، يعني كانوا برعوا كثيرا. تحداهم الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين، يعني حتى ادعوا آخرين يساعدونكم، فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. انظر التحدي، لم يقل لهم لن تفعلوا فقط، لم تفعلوا، لا، أيضا على المستقبل ولن تفعلوا. فعندما يتحدى الله سبحانه وتعالى قريش التي كانت قمة في اللغة، فبالتأكيد باقي القبائل التي كانت أقل منهم في اللغة لن يستطيعوا. إذا كان التحدي موجه لقريش تحديدا وهم القمة، فباقي القبائل لن يستطيعوا. وهذا العجز ليس فقط في فترة نزول القرآن بل إلى يوم القيامة، لن تفعلوا. كما قلنا إن التحدي في القرآن جاء على شيئين: التحدي بالقرآن والتحدي بالخلق، وفي الحالتين لم يستطيعوا أن يأتوا بسورة، حتى بسورة، ولم يستطيعوا أن يخلقوا ولو ذباب. Ya, jadi walaupun mereka ahli di bidang bahasa Arab, akan tetapi mereka nggak ada yang mampu. Ya. Allah menantang mereka untuk membuat yang semisal makhluk. Ya. Bisa nggak menciptakan makhluk yang sama dengan apa yang diciptakan oleh Allah? Yang paling ringan saja, misalnya dzubab, lalat, makhluk kecil saja. Ada nggak yang lebih lihai, lebih bagus, lebih hebat, lebih menakjubkan dari ciptaan Allah yang semisal dengan lalat? Ya. Yang kedua, Allah menantang semua makhluk untuk membuat yang semisal dengan ayat Al-Quran. Ya. Karena itu disebutkan di surat Al-Baqarah itu, "Wa kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlihi." Ya. Wad'u syuhada'akum. Kalau kalian ragu dengan kebenaran Al-Quran, coba bikin yang sama dengan Al-Quran. Dan ternyata apa? Walam taf'alu, mereka nggak ada yang bisa. Ini nggak menjelaskan tentang keadaan saat itu saja. Mereka nggak mampu untuk membuatnya misal dengan Al-Quran. Akan tetapi walam taf'alu ini lil istiqbal, untuk keadaan mendatang sampai hari kiamat. Nggak ada seorang pun yang membuat semisal yang menyamai dengan ayat-ayat Al-Quran. Ya. Wong suku Quraisy atau kabilah Quraisy yang mana mereka bahasanya paling bagus saja nggak bisa membuat yang semisal dengan Al-Quran, apalagi selain mereka, kita nggak akan bisa membuat yang semisal dengan Al-Quran. Nah, قبل أن ننتهي من ياسين هناك نقطة أرغب بتوضيحها. الحرف القرآني يختلف عن الحرف العادي. الحرف العادي ليس له معنى، لو قلت راء عين صاد ليس له معنى، أما الحرف القرآني نؤجر عليه ولو لم نفهمه.
عندما أقول ألف وأقول لام أقول ميم، عن كل حرف أؤجر، ليس ألف لام ميم كاملة، لا، عن كل حرف أؤجر ولو لم أفهمه. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن أقول ألف حرف ولام ميم، ولام حرف وميم حرف، والحرف الواحد ب10 حسنات. فانظري كم تجمعي في قراءتك القرآن. ليس هذا فقط، بل والله يضاعف لمن يشاء. الحرف القرآني لا نعرف دلالته في الأجر، دلالته غيبية، نعرف أنه ب10 حسنات والله يضاعف لمن يشاء. Ya, ketika kita membaca surat Yasin, itu pahalanya berapa? Kalau kita mau ngitung pahala ya. Sebagaimana dalam surat Al-Baqarah ya, bukanlah alif lam mim itu satu satu pahalanya itu langsung satu gitu saja, enggak. Tapi alif mempunyai kebaikan, Allah berikan kebaikan di situ, lam, dan tiap huruf itu Allah berikan kebaikan, dan Allah lipat gandakan menjadi 10. Ya. Begitu pula dengan ketika kita membaca surat Yasin, Allah akan berikan pahala yang sama. Ya. Itu hitungan zahir, ya. Dan kita tidak tahu bagaimana perhitungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Karena perhitungan yang gaib itu kita tidak tahu, dan bisa jadi itu lebih, ya, hitungannya itu lebih besar, ya. Dan kita akan melihatnya nanti ketika di hari kiamat. Nah, بعد ذلك بعد ياسين جاءت والقرآن الحكيم. الواو هنا واو قسم، يعني الله سبحانه وتعالى يقسم. طيب يقسم بماذا؟ بالقرآن الحكيم. القرآن اسم والحكيم صفة، هناك فرق بين الاسم والصفة. أسماء القرآن كما عرفناها هي القرآن، الكتاب، الذكر والفرقان. بعضهم أضاف الوحي، ولكن التي اجتمع عليها العلماء القرآن والكتاب والذكر والفرقان، هذه أسماء القرآن. أما هنا الآن نأتي إلى الوصف، نلاحظ إن عندما الله سبحانه وتعالى قال والقرآن، كان في بدايات الدعوة، لم يكتمل القرآن، لم يكتمل نزوله. هذه إشارة إن القرآن سيكتمل وسينزل وسيكتمل الوحي، شاء من شاء وأبى من أبى. هذه فيها بشارة للرسول صلى الله عليه وسلم إن القرآن سيكتمل كامل، يعني اثبت وابشر، سينزل القرآن كامل. ya, selanjutnya yaitu wal Qur'anil Hakim. Al-Quran itu isim, Al-Hakim itu sifatnya. Ya, Al-Quran nama lain, ya, mempunyai beberapa nama lain, ya, diantaranya Al-Kitab, Al-Zikr, Al-Furqan. Ya. Nah, 4. Jadi Al-Quran itu mempunyai 4 nama. Ya. Dan yang dipakai di sini adalah Al-Quran. Artinya apa? Ini adalah, padahal Al-Quran ini belum turun dengan lengkap. Kenapa Al-Quran disebutkan seakan-akan itu sudah ada? Ini menunjukkan bahwa Al-Quran itu pasti akan turun dan pasti akan sempurna. Ya. Turun dengan sempurna, turun dengan lengkap kepada Rasulullah dan untuk kita semuanya. Ya. Walaupun banyak orang-orang kafir saat itu benar-benar mendustakan ataupun berusaha untuk menyingkirkan Nabi ataupun menyingkirkan ayat-ayat Al-Quran. Akan tetapi benar Al-Quran akan turun dan sampai kepada Nabi secara keseluruhan, dan juga akan diajarkan kepada umatnya secara keseluruhan dengan sempurna. Ya. Kemudian 6. Tali sifat Al-Hakim. أترجم؟ نعم. خلاص. طيب، قلنا والقرآن الحكيم. الحكيم في هذه اللحظات، في اشتداد الفتن واشتداد الظلمة، الإنسان يحتاج إلى النور. تظهر قيمة النور عند اشتداد الظلمة. النور من أين؟ من القرآن، يخرجنا من الظلمات إلى النور. طيب،
لماذا وصف بالحكيم تحديدا؟ قيل لأن السورة مليئة بالحكمة، وقيل إننا نحتاج في هذه الظروف إلى الحكمة، وقيل أيضا، هذه أريد أن نركز عليها، إن هناك أفعال يفعلها أهل الإيمان قد يظن البعض أنها ليست من الحكمة ويظنونها من السفاهة، كما في سورة البقرة: وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، يعني اعتبروا الإيمان سفاهة. إذا فكرنا في بداية الإسلام بعد الهجرة النبوية، الناس كان قسمين: مهاجرون وأنصار. مهاجرين والأنصار كانوا قسمين. طيب، المهاجرون تركوا بلادهم وتركوا بيوتهم وتركوا أموالهم وهاجروا. البعض يعتبر هذا التصرف نوع من قلة العقل، نوع من السفاهة. هل أترك بلدي ومالي وبيتي وأهلي وأسافر هذا أو أهاجر فقير ليس معي شيء؟ اعتبر البعض هذا الأمر من السفاهة. أما الأنصار وهم الذين تنازلوا عن بعض ممتلكاتهم وبيوتهم للمهاجرين لكي يأخذوها معهم، أليس هذا في نظر البعض قلة عقل؟ ولكنه حكمة. لذلك فسر، نرى أن مفعل المهاجرون والأنصار هو محض الإيمان، الإيمان الذي ليس فيه بذل وعطاء ونصرة ليس إيمان حقيقي، بل ما اختاره المنافقون لأنفسهم هو قمة السفاهة. لهذا هذا التفسير الثالث لماذا القرآن الحكيم. Ya. Selanjutnya adalah penggunaan kata al-hakim. Apa makna dari Al-Qur'anil Hakim? Al-Qur'an yang al-hakim. Ya. Sifatnya, ini sifat, bukan nama dari Al-Qur'an, sifat. Yang mana al-hakim itu artinya penuh dengan kebijakan. Sangat bijak sekali. Kenapa Allah memilihkan kata di sini dengan kata al-hakim? Sebagaimana dijelaskan di awal tadi bahwa periode awal dakwahnya Nabi itu penuh dengan fitnah, ya. Mali bil fitan, penuh dengan fitnah, penuh dengan kezaliman, penuh dengan ujian, ya. Yang mana pasti kondisi seperti itu membutuhkan an-nur. Ya. Oleh karena itu di antara sifat Al-Quran itu juga sebagai an-nur. Inna anzalna liyukhrijan nas minadh dhulumati ilan nur. Al-Quran Allah turunkan untuk mengeluarkan manusia dari kegelapan kepada terang benderangan, ke tempat yang memang bercahaya dan jelas, ya, kebaikannya, atau sesuatu yang bisa dijadikan pegangan di saat kita menghadapi segala hal, ya, entah kegelapan, entah kegundahan, pasti tenang ketika mendapatkan cahaya. Ya. Nah, ini kenapa Allah menggunakan kata al-hakim? Ada 3 jawaban, ya, dari penggunaan kata al-hakim itu. Yang pertama, karena surat Yasin ini penuh dengan hikmah. Ketika kita mempelajari isinya, insya Allah kita akan mendapati banyak hikmah dari ayat-ayat tersebutnya. Yang kedua, karena keadaan saat itu, ya, penuh dengan ujian yang mana membutuhkan tindakan, sikap yang bijak dari orang yang menghadapinya. Ya. Dan yang ketiga, kenapa pakai kata al-hakim? Ya. Karena orang-orang kafir saat itu, ya, menganggap apa yang dilakukan oleh orang-orang mukmin itu adalah tindakan yang minas safahah, ya, ketololan. Sebagaimana dijelaskan di surat Al-Baqarah itu, qalu anu'minu kama amanas sufaha. Ngapain kita beriman seperti orang-orang yang tolol-tolol itu?
orang-orang yang gila itu. Ya. Ambil no ballpointnya mama lo. Ya. Kenapa mereka mengatakan orang-orang yang beriman itu orang-orang yang tolol, orang-orang yang bodoh? Kalau kita pikir memang mungkin ya bisa jadi begitu. Begitunya menurut orang yang nggak ngerti. Kok bisa? Kita lihat orang-orang yang hijrah. Ya. Kalau kita kok bisa orang hanya demi ajakannya Nabi Muhammad untuk menyembah Allah sampai rela meninggalkan keluarga, rela meninggalkan kekayaan, tempat tinggal yang nyaman. Hijrah ke tempat yang tidak diketahui kemana. Ini adalah perbuatan yang benar-benar tolol dan gila menurut orang-orang kafir, ya, orang-orang yang nggak beriman. Begitulah orang-orang Ansor. Ngapain nolong orang-orang yang nggak dikenal? Ngapain mengeluarkan banyak harta, memberikan tempat kepada mereka yang tidak dikenal? Nah, ini adalah ya gambaran. Ya. Mereka mengatakan orang-orang mukmin itu, orang-orang mukmin serta ajarannya itu adalah sesuatu yang tolol atau yang bodoh, yang nggak apa, yang nggak update gitu kira-kira ya. Menurut mereka, padahal yang dibawa Islam itu adalah yang paling update, ya, paling memberikan manfaat kepada umat untuk sekarang hidupnya dan juga untuk masa depannya nanti. Jadi wal Qur'anil Hakim, Al-Quran itu penuh dengan hal-hal yang bijak yang bisa kita ambil hikmahnya. Ya, ini kalau poin ketiga tadi berarti lawan dari apa yang mereka pikirkan, bahwa Islam itu isinya bukanlah seperti yang mereka bayangkan, mereka gambarkan penuh dengan hal yang seperti itu, tapi penuh dengan kebijakan dan kebaikan. Bahkan mungkin zaman kita sekarang aja ya mungkin seperti itu ya, orang yang memegang Islam dengan baik itu seakan-akan terbelakang, padahal kebalikannya. Nah, خلاص. طيب سنلاحظ هنا أنا ضربت مثال على الحكمة بالمهاجرين والأنصار. هنا في سورة ياسين سنجد مؤمن آل ياسين عندما دعا الناس الضالة وكيف قتلوه. قد نظن هذا من السفاهة أن يدعو هؤلاء الناس، بل نقول اتركهم وشأنهم وعيش حياتك. هو ليس من السفاهة بل هو محض إيمان. طيب هناك آية في سورة البقرة تقول ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. طيب من أين نأخذ الحكمة؟ ما مصدر الحكمة؟ تلقي الحكمة يكون إما من الوحي أو مما أشار إليه الوحي، يا أما يعني من القرآن نفسه، من الوحي مباشرة كما الأنبياء، أو من القرآن نفسه، هذا ما أشار إليه الوحي. لذلك لا يجب أن نقصر هذا الأمر فقط على الوحي ولكن على القرآن نفسه. الوحي هو الأصل ونستطيع نحن الآن أن نأخذ الحكمة من القرآن. الله سبحانه وتعالى أقسم بالقرآن الحكيم، ثم يقول سبحانه وتعالى في أسلوب تأكيد مليء بالمؤكدات. المؤكدات هذه لمن يهمه النحو الجملة الإسلامية، عندما يكون القسم يتخلله جملة اسمية ليس مثل الفعلية الاسمية أكثر ثبات. إن من المؤكدات، هناك أيضا اللام المزحلقة أين من المؤكدات، لا داعي لشرح هذا، ولكن هناك 3 مؤكدات في النحو. إن الرسول صلى الله عليه وسلم إنك لمن المرسلين. أحيانا يحتاج الإنسان إلى تثبيت، يحتاج من يذكره أنت فعلا على الحق. أذكر في الطائف عندما هاجر الرسول صلى الله عليه وسلم إلى الطائف سألوه ألسنا على الحق؟ إذا كانوا هم على الحق لماذا يضربونهم؟ لماذا يهاجمونهم؟ يحتاج الإنسان أحيانا إلى تثبيت عندما
تكثر الفتن حوله. نحن الآن أصبحنا لا نعرف هل نحن على صواب أو نحن على خطأ عندما تكثر الفتن حولك. عندما يأتيك، أنا حضرت نقاش، أعتذر أستاذة سأطيل عليك قليلا، ولكن حضرت نقاش عن المثليين. مثليين ما هو؟ المثليين الذين LGBT، لا أدري، الذين homosexual، لا أدري ما اسمه باللغة العربية. المثليين هؤلاء قوم لوط، أو كما نقول قوم لوط. هم المثليين، ليسوا فقط قوم لوط، لا يريدون جنس معين. حضرت نقاش يقولون لك نحن الله خلقنا هكذا، نحن لا نريد أن نؤذيكم ولا نريد أنتم تضيقون الحريات. أحيانا من كثر ما تسمعي لهذه الأشياء يأتيك شعور هل هم على الحق؟ عندما يكثر، أنا رأيت أناس جيدون أصبحوا يشكون، يقولون لعلهم ليسوا على خطأ. كيف ليسوا على خطأ؟ هؤلاء قوم لوط. عندما يتزوج رجلان ويعيشان في بيت واحد أو سيدتان ويعيشان في بيت واحد، كيف ليسوا على خطأ؟ أصبح البعض يشك هل هو على صواب أو لا. الرسول عليه الصلاة والسلام عندما كان وحده ويحارب ويجاهد وينشر الدعوة يحتاج إلى تثبيت، لذلك جاءت إنك لمن المرسلين، جاءت بإن والجملة الاسمية واللام المزحلقة، تأكيد إنك لمن المرسلين، اثبت ولا تخاف. أنا لم أفهم العلاقة. طيب، بين المثليين أقصد عندما نكون في وقت شديد الفتن وشديد الظلمة نحتاج إلى تثبيت. نحن الآن في وقت مشابه لذلك الوقت، نحتاج من يقول لنا نحن على صواب. البعض يا أستاذة، أنا أعرف سيدة فاضلة تقول لي هؤلاء المثليين لا بأس بهم، هم ناس مثلنا، نتركهم يعيشون بسلام، لماذا نحاربهم؟ أصبح البعض يحتاج إلى تثبيت. عندما تكثر الفتن نحتاج إلى تثبيت، لذلك الله سبحانه وتعالى قال له إنك لمن المرسلين، ثبته في هذا الوقت الصعب. هل فهمتي العلاقة؟ نعم. إذا لم تفهمي بإمكانك تجاوز هذه النقطة. نعم، فهمت. فهمت. المهم النقطة هي عندما تكثر الفتن نحتاج إلى تثبيت. نعم، العلاقة بينهما هذه النقطة. طيب، ayat selanjutnya innaka laminal mursalin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Sebelumnya ya, ada yang kelihatan tadi sedikit hikmah ya. Hikmah, kenapa kita perlu hikmah? Karena di surat Al-Baqarah sendiri juga dijelaskan wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsiran. Ya, sungguh siapa yang mendapatkan hikmah itu dia telah diberikan oleh Allah kebaikan yang tak terhingga. Ya, Masya Allah. Ini yang mestinya kita selalu mencarinya, ya, mencari hikmah, atau bersikap hikmah. Ya. Hikmah itu dari mana kita dapat? Ya, bisa dari wahyu atau dari sesuatu yang Allah tunjukkan dengan wahyu itu, ya. Mimma asyara ilaihi wahyu, atau ya, Al-Qur'an menunjukkan di situ ada hikmah. Berarti kita ambil di situ, ya. Atau dari Al-Qur'an sendiri. Selanjutnya, innaka laminal mursalin. Ayat ini ya menjelaskan bahwa engkau Muhammad sungguh utusan Allah, ya. Untuk menyampaikan engkau adalah utusan Allah itu dengan 3 takkid. Yang pertama dengan qasam, sumpah, wal Qur'anil Hakim, demi Al-Qur'an yang hakim. Kemudian kata inna, sesungguhnya. Kemudian lam takkid, innaka laminal mursalin, sungguh engkau benar-benar utusan Allah. Kenapa sampai memerlukan 3 takkid ini? Sungguh engkau adalah utusan Allah. Demi Allah, sungguh engkau benar-benar utusan Allah. Kenapa sampai memerlukan 3 takkid? Karena sebagaimana tadi dijelaskan bahwa
Saat itu zaman yang penuh dengan fitnah. Ya. Oleh karena itu, kita perlu sesuatu kalimat, ungkapan, hal yang benar-benar menguatkan tindakan kita, hal yang menguatkan pilihan kita, ya. Sebagaimana yang terjadi pada zaman kita sekarang ini, ya, banyak fitnah, ya, terkait dengan LGBT, ya. Sekarang yang melakukan LGBT itu bukanlah orang-orang yang biasa, orang-orang yang nggak tahu, tapi ada orang-orang yang pintar yang melakukannya, ataupun nggak melakukannya, tapi mengakui kebenaran nggak apa-apa, ya, nggak apa-apa berbuat LGBT. Orang-orang pintar sudah ada yang menganggap itu hal yang wajar. Ini kan membuat orang-orang awam atau orang-orang yang biasa seperti kita, seperti saya, yang loh, bisa jadi benar yang mereka lakukan. Wong mereka mendapat pengakuan dari orang-orang pintar juga. Ya kan akhirnya timbul keraguan-raguan. Ya, pada saat seperti ini, begitu pula pada saat zamannya Nabi, ya, banyak orang yang meragukan kebenaran Nabi Muhammad, benarkah dia Nabi, benarkah begini, benar begitu. Maka kita memerlukan hal yang tegas, menegaskan apa yang kita yakini itu adalah hal yang benar. Yaitu Muhammad itu adalah utusan Allah. Begitu pula sekarang LGBT itu benar-benar sesuatu yang haram, sesuatu yang menjijikkan, sesuatu yang ya minal fahsya dalam Islam, sesuatu yang dibenci oleh Allah. Kita harus yakin itu adalah hal yang tidak benar. Ya. Begitu pula pada ayat ini, innaka laminal mursalin, engkau Muhammad sungguh benar-benar kau adalah utusan Allah. Nah, نعيد الموضوع مرة أخرى. ياسين والقرآن الحكيم، واو قسم. أقسم الله سبحانه وتعالى بالقرآن. القسم لا يجوز إلا بالله سبحانه وتعالى، ولكن الله له أن يقسم بالضحى، بالعصر، بالتين، بأي شيء الله له حق أن يقسم، ولكن نحن البشر لا نقسم إلا بالله سبحانه وتعالى. إذن الذي قال القسم هو الله. وأقسم بماذا؟ أقسم بالقرآن الحكيم. على ماذا؟ على إن الرسول من المرسلين وعلى صراط مستقيم. إذن أقسم على ماذا؟ أن الرسول من المرسلين. لماذا؟ ليثبته. نحتاج أحيانا من يقول لنا إن نحن على صواب، إن هذا الذي نفعله على صواب، حتى نطمئن. إذن أيضا حتى في سورة النمل، فتوكل على الله إنك على الحق المبين. الله سبحانه وتعالى يثبت نبيه في عدة آيات، فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. توجد الكثير من الآيات التي تبين أن الله سبحانه وتعالى يثبت نبيه، خصوصا في الفترات المكية، الفترات الصعبة. طيب، إذا قلنا إن المؤمن يحتاج إلى التثبيت بأنه على الحق. هناك اكتشفه علماء النفس، إن الإنسان يحتاج أن من يثبته ويبين له إنه على حق، وأن لديه رسالة أو لديه أمر، هدف. يقال إن الجنود في أثناء الحرب الذين ليس لديهم رسالة يهربون. المسلم عندما يقتتل مسلم وغير مسلم، المسلم لديه رسالة، هو يبيع روحه إلى الله سبحانه وتعالى، هو يعرف أنه حتى لو قتل سيكون حي عند الله سبحانه وتعالى. أما الكافر ليس لديه رسالة. لذلك تجد أعداد قليلة من المسلمين قد تقاتل أعداد كبيرة من غير المسلمين وتغلبهم. لماذا؟ لأن لديهم رسالة. لذلك الآن أصبح هناك مثل يقال لها التعبئة إعلامية، هناك تهيئة للجنود قبل الحرب أن لديكم رسالة وتحاربوا من أجل أوطانكم حتى يشعر الجندي أن له هدف. فلهذا السبب الله سبحانه وتعالى قال إنك لمن المرسلين، يثبت الرسول صلى الله عليه وسلم كي يستطيع أن يستمر في الرسالة. Nah, ya, diulangi lagi ya. Kenapa wa di sini ya, wal Qur'anil Hakim, bukan
Wa-nya itu bukan waw atof yang mempunyai arti dan, ya. Yasin dan Al-Quran yang hakim. Ya. Wa di sini adalah menunjukkan arti qasam. Apa itu qasam dalam bahasa Arab? Qasam itu artinya sumpah. Ya. Dalam Islam, hukum sumpah itu hanya boleh dengan lafaz Allah saja, demi Allah. Wallahi billahi tallahi. Ada sigot khusus, ada ungkapan khusus yang bisa kita pakai untuk sumpahnya. Tapi kenapa dalam Al-Quran itu sumpahnya nggak menggunakan lafaz Allah, demi Allah, tidak. Karena ini lain, ya. Hukumnya untuk Allah. Terserah Allah mau bersumpah demi apa, dengan lafaz apa. Ya. Itu haknya Allah. Tapi kita sebagai umat hanya bisa bersumpah dengan lafaz Allah saja. Tapi Allah boleh bersumpah dengan apapun yang Dia kehendaki, dan itu menunjukkan kemuliaan, ada rahasia di balik sesuatu yang dipakai Allah untuk bersumpah. Di antaranya wal Qur'anil Hakim. Kemudian isi sumpahnya itu apa? Innaka laminal mursalin. Demi Allah, sungguh engkau Muhammad adalah utusan Allah. Ya. Di masa orang meragukan kebenaran Nabi sebagai Rasul, ya, pasti Nabi sendiri terkadang mungkin hatinya terombang-ambing. Bener tah? Mereka bilang aku begini, aku begini. Begitu pula kita terkadang hidup sekarang ini, ya, kita mempunyai tujuan. Karena omongan kanan kiri, kita jadi terombang-ambing dan kita menjadi goyah. Apa yang menjadi tujuan kita jadi ragu. Oleh karena itu, sebagaimana Rasulullah membutuhkan orang yang menguatkan akan tujuan dari apa yang dia sampaikan, apa yang Rasul sampaikan. Begitu pula kita sekarang ini terkadang menghadapi sesuatu, ingin mencapai tujuan, tapi kita terombang-ambing oleh omongan ataupun keadaan yang membuat kita ragu. Kita butuh orang yang menguatkan kita untuk sampai pada tujuan kita. Makanya nggak tanggung-tanggung di sini Allah menggunakan kata demi Al-Quran, sungguh engkau benar-benar utusan Allah. Begitu pula kita, ya, kau sekarang ini ada pada posisi yang benar, teruskan perjuanganmu. Butuh orang yang menguatkan kita dengan ungkapan seperti itu. Sebagaimana pada kejadian peperangan, ya, antara orang mukmin dan orang kafir, atau di antara orang-orang mukmin dan orang kafir, biasanya orang yang teguh pendirian itu mereka orang-orang yang beriman, ya. Orang-orang yang mempunyai risalah, tujuan. Tapi kalau orang nggak mempunyai risalah atau nggak mempunyai tujuan, mereka balik arah, ya, atau gampang goyah. Oleh karena itu biasanya, ya, orang sebelum perang melakukan perangan biasanya itu diberikan motivasi terlebih dahulu. Ya. Takbiah itu istiqdat, persiapan, bisa diberikan ceramah-ceramah motivasi, ya, bahwa perang ini tujuannya ini untuk membela negara, untuk mencapai, ya, kemenangan dan lain-lain. Sehingga ketika berpikir sebuah tujuan, orang itu nggak akan mudah untuk berbalik arah, nggak mudah untuk berputus asa, ya, sebelum tujuannya itu tercapai. Nah, إذا قلنا إن أحيانا الإنسان عندما تضيق به الأمور وتكثر عليه الفتن يحتاج إلى تثبيت. أحيانا يأتوك أكثر من سيدة تقول لك ابنتك هنا في أندونيسيا لا أجدها كثيرا، ولكن في بلادنا العربية موجودة. ابنتك ما زالت طفلة، لماذا ترتدي الحجاب؟ لماذا تجبريها على نمط حياة أنت اخترته؟ اتركي ابنتك تعيش. عندما تكثر هذه الأمور يأتيك شعور هل أنا على صواب؟ هل أحتاج إلى تثبيت؟
نحن نحتاج إلى تثبيت عندما تكثر الفتن، لذلك حتى الرسول صلى الله عليه وسلم، وتكررت ليس الرسول فقط بل حتى الرسل الذين قبله، سنرى هذا في سورة ياسين. إذن جاءت إنك لمن المرسلين تثبيت للرسول صلى الله عليه وسلم على صراط مستقيم، يعني ليس فقط من المرسلين بل أيضا الطريق الذي اتبعته هو صراط مستقيم. نعيد ترتيب حتى نفهمها. طالما أنت ملتزم بهذا القرآن الحكيم إذا أنت على صراط مستقيم. فهمتم؟ هكذا يجب أن نفهمها. طالما نحن ملتزمون بهذا القرآن الحكيم إذا نحن على صراط مستقيم، فلا يضرك ما يقولون ولا ما يفعلون ولا ما يحاربونك ولا ما يفتنونك، فأنت على صراط مستقيم. Selanjutnya ya, karena panjang tadi ya, diulangi lagi beliau, langsung saya penjelasannya. Ya. Innaka minal mursalin ala siratin mustaqim. Sungguh engkau, maaf ya, baru ingat saya. Tadi dijelaskan ya, kenapa terkadang kita menghadapi keraguan-keraguan. Kita punya tujuan tapi jadi goyah. Ya. Misalnya tadi beliau mencontohkan anak kita masih kecil sudah memakai jilbab. Mungkin orang lain bilang masih kecil aja nggak usah. Ya. Ngapain? Sekarang lo masih belum wajib, ini belum ini. Akhirnya kita jadi benar juga ya. Di sisi lain kita harus mengajarkan anak kita sejak kecil berhijab atau ini. Benar juga ya. Kan jadi mana yang kita pilih antara itu dan itu? Kita perlu yang menguatkan pilihan kita. Yang saya lakukan sudah benar, teruskan nggak apa-apa. Ya, sebagaimana di sini ya, pelajaran bagi kita innaka laminal mursalin. Mari kita teguhkan orang yang ada di sekitar kita ya, ketika dia mempunyai tujuan baik. Kemudian ala siratal mustaqim. Ya. Ketika Al-Qur'an, orang yang memegang Al-Qur'an, orang yang melakukan isi dari Al-Qur'an, pasti dia ala siratal mustaqim. Melakukan sesuatu yang pas, ya. Berjalan pada jalan yang diridhoi oleh Allah. Ya. Selagi engkau berjalan di jalan yang diridhoi oleh Allah, yang dipilih oleh Allah, maka janganlah kau peduli dengan omongan-omongan orang lain. Ini yang berat, ya. Ini yang mungkin ngomong mudah, tapi untuk yang melaksanakannya ini terkadang karena omongan itu sudah benar-benar merusak, ya. Merusak hati, ya. Merusak apa yang menjadikan kita goyah untuk mencapai sebuah tujuan. Di sini Allah mengingatkan kita, sungguh engkau adalah utusan Allah, engkau berjalan pada sesuatu yang sudah benar. Engkau berjalan pada sesuatu yang benar-benar diridhoi oleh Allah. Siratal mustaqim itu jalan yang lurus, jalan yang memang itu dipilih oleh Allah. Ya. Sudah nggak usah peduli omongan orang lain. Nah, خلاص. إذا قلنا إنك لمن المرسلين، تأكيد إنك أنت مرسل يا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى صراط مستقيم، وأنت على الطريق الصحيح الصراط المستقيم. لذلك اثبت ولا يضرك ما يقولون ولا ما يفعلون. نتوقف هنا، واللقاء القادم إن شاء الله نأخذ آية تنزيل العزيز الرحيم. أسأل الله أن أكون قد أوصلت إليكم شيء من هذه السورة. Mudah-mudahan dari beberapa ayat ini tadi kita bisa mengambil pelajaran dan Allah berikan pemahaman kepada kita. Ya. Nggak hanya memahami ayatnya, tapi juga pelajaran untuk bisa kita terapkan dalam kehidupan kita. Ya. Insya Allah pada pertemuan mendatang kita lanjutkan pada ayat selanjutnya, Tanzilum mir Rabbir Rahim. Oke.
بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah